Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ini Wepo. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana caranya menambahkan Groove Tag pada foto di Android. Seperti biasa, sebelum kita lanjut ke tutorialnya, pastikan kalian sudah klik tombol subscribe terlebih dahulu untuk membantu channel ini agar terus aktif dan mengupload konten-konten menarik setiap harinya. Untuk langkah pertama, langsung saja kita unduh aplikasi Groove Tag. Nah, jika sudah terinstall, langsung saja kita buka aplikasinya. Langsung beri izin akses pada aplikasi dengan tab izinkan. Kalian bisa tab menu picture untuk menambahkan foto dari galeri. Atur untuk proses crop. Jika sudah, tap icon play yang ada di bagian atas. Tap menu input text untuk menambahkan teks yang kamu inginkan. Selanjutnya, langsung sapukan dengan sentuhan di area yang ingin kamu tambahkan. Tap icon T plus untuk menambahkan lagi. Tap icon pensil untuk memunculkan menu yang lain. Kalian bisa menggunakan menu A untuk mengganti style font. Kemudian kalian bisa tap menu palet warna untuk mengubah warna dari teks yang sudah kalian buat. Lalu kalian juga bisa menambahkan tipografi dengan tap icon di sebelah pensil. Kalian juga bisa menambah efek-efek foto dengan tap icon tongkat. Lalu tap icon pengaturan yang berada di pojok kanan, paling kanan, untuk mengatur kontras, exposure, dan blur. Nah, jika dirasa sudah cukup, tap icon play yang berada di bagian atas. Lalu tap menu export to gallery. Nah, sekian untuk tutorial kali ini. Jangan lupa like, komen, dan share jika kalian suka videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.